kachinuriji lapuson alam do. Nelitum birta kelong ateng Karbi Anglong Autonomous Council pen la arlong kelok aputhak alangtum study peme lo ma mate study peme lo ma. Lapen labangso arlong kelok avalue ko-an lo ma, ko-ansi Karbi Anglong arat atum ale kelongdunji ma, halahei aputhak alangtum ko-an atum kamatha kaparsik damne labang nelitum chinidunde. Lasi ajat ason sitame dak Karbi Anglong arlo kedo anke lake ilitum inglong akhei a-property lo lake. Sita pini ilitum thekdam longlo, la arlong kelok a-license abang, trading license abang ke-ongdung ke la keche aso atum aphansi latum pidetlo. Pini arni ilitum theklonglo, ilitum Karbi Anglong ariso ejang atum sakuri kelongle pen chenglok, kachongdat athai kave pen chenglok, itum penang an akeduk kesung itum chetong nanglo lake, itum theklonglo lake. Lasi ilitum amu het neli pulo, ilitum si ahemphu atum si nonke hala keche aso atum alongsi nonke kachongdatdun thu nangji lapuson angdengsi Karbi Anglong Autonomous Council atum abangke klemdetlo. Bangpho atum aphan trading license pilo. Bangpho angbong pen inutvet arleng atum aphan kipi ke. Lachon ta kelang bang kre-isi labangso a-trading license kipi alam do. Non abangke bangpho abangke pilo, non bangthrok dolang, la bangthrok atum ta la bang a-society lo. Amen abangke lapu henlo, inut ke Priyanka Barua lo, thekdam longlo, alangliphan ke lake Arting Block 1, West Karbi Anglong District. Quarters arlong hedi, arlong kelok he. Quarters hedi. Lalo, anke inut dolang, Janit Choudhury. Lata bang akhei lo. Lapen dothulang Skylark Intra Engineering bon, latum aphanta, laso company aphanta alangtum pidetlo. Dothulang Jitu Gaura, latum aphan abangke non trading license pidetlo. Lasi lapuson asai langno abangke alangtum klemkledet nangji. Ilitum inglong akhei atum arleng atum ta keklem thek atum do. Alanglitum aphansi pinangji alanglitum. Kopi apot la itum akhei aphan panungkok latum. Jongsi det longri khei aphan chinghon a-party pulo tangte la non BJP sorkar hedi. Alanglitum asapso abangke itum inglong akhei aphan ta matha. La kali kalang ta bang mane akhei aphan di mata tibo angko la anchot ta kailang la kadokave la bang akhei atum di ta Karbi Anglong amonit kali kata angtan pen amonit atum saide. Lasi lake alangtum lapuson sai langno, sai langno si itum pu nangkokpo athe ilitum akhei adat si bang aphan lodun potlo ke lake. Lasi lapuson asai abang alangtum klemkledet abangsi keme. Lapen prapjin pen labangso trading license abangke alangtum cancel nangji. Jongsi cancel si pulote alangtum kevangthu arni labangso alam ke alangtum aphuthak lake doverpo lake. Athe Karbi arat atum tingnine de ke lake. Tingnine lo lake. Lasi lapuson abangke klem nangne lake. Lapen dothulang, amen mane neli pu-etlo ta bang kre-isi. Nelitum birta kelong ateng pulo tangte. Bang kre-isi le bang sirkep, sorry. Bang kre-isi le bang sirkep. Lasi la bang sirkep atum aphan abangke di non bangphli aphan abang ta keche aso atum si pi aphansi nelitum birta longdun. Lata non stick dangbomlo pusi nelitum birta longdun. Anke la apar ta non prapjin pen koila abang longle ke-ik lata kephuri aphan non latum aphan permission kipipo pusi nelitum birta long. Tender non kehangpo. To halabangso tender ke-call along tame alangtum advance chingkilapsi keche aso atum aphansi ke-ongdung atum aphan ke kam kepeklemji aphansi alangtum kachisi kachedang pu ta nelitum birta longdun. Lasi non tender nelitum kechini ateng pade pini ko-an tarik 30 lo ma. La, laso pini lomsi kehangji pu alam do. Nelitum kechini ateng pulo tangte. Lasi koson pini abirta nelitum longlang seta prapjin pen labangso a-tender ta nelitum hangpo alangtum pipo. Lasi ladak tame la keche aso atum aphansi ke-ongdung abangke kipiji pusi alangtum chesik do pusi nelitum arjulong. Lasi labangke nelitum totally nelitum oppose lo, labangke latum klem nangne. Itum Arleng atum do, inglong akhei atum do, keklem atum do. Alanglitum aphan le peklem nang. Alanglitum aphan le pinon, itum chunri abangke. Lasi alanglitum jongsi kevangthuji arni la keche aso atum aphan jongsi ake-ongdung Labangso tender abang, labangso permission abang pidetlo pulote nelitum ahiring tangrak kachesong tame nelitum dengdetji. Alanglitum therak le me lake. Lasi alanglitum abang labangso asai abangke klemkledetsi keme. Non kedamtang arni la arlong kelok aphan, la bang akhei aphan, la permission kipi, lapuson asai langno abangke non la arlong, la longle kik along abangke alangtum klem nangnelo. Keklemji pulote arleng atum aphan inglong akhei atum do, latum masa alangtum pichot nangji tender abang ta. Lalo. Sela mar ding suna ke. La Karbi Anglong Autonomous Council atum ke nong la Karbi Anglong along kedo ador so harmon jor laplo. Voice tame Karbi Anglong along non mana kachingthurdun ke ngar person sa long na. Kopi so si man. Jongsi non ke ilitum Karbi Anglong arat atum abangphutin sita kamatha karsik nangji aporlo. Jongsi non ason jongsi a-track abang dambom pulotangte hedi, det o-elo lake, ningkan thomkep phlikep angbongsi itum adet abangke bang cheraidetpo lake, 100% lo lake. Nangli nangkarju question ta ahok lake. Pini Karbi Anglong ke itum inglong akhei atum 90% ke lake mud plaster ahemsi do nanglang. La inghan pen kebang ahem hedi. Inghan pen kebang ahemsi lake itum do nanglang. Lake itum dukpik lang kuang thek lo lake. Karbi Anglong along itum natural resource abang dopik itum along. Itum kachingthur nangji aphan ke ahokpet abang bang pulo itum Karbi atum ke keduk nangji akhei kali pu. Sita pini itum adet along halo keduk nai akhei itum kecheplang nangkok pi apotlo lake. Athe alanglitum non ason neli amuhera pulo ke. Koila sitame, lapu-an ador keso ahormu. Arlong kelok tame lapu-an ador keso ahormu. Sangti, thengpi, ladak dopik hangjang. Sita lahai ahormu abang alangtum generate thekthedetlo alangtum. Alanglitum kosonsi kejor nangji ma, kosonsi alangtum keraikom nangji ma, halabangso aning abang alangtum avedet. Alam abang lapulo, itum phan pharo kelongji adim abangke phan kep ansi itum en unchot. Kopi apotlo ke. Alanglitum hedi, lake kachini kavedet pen apot. Kachini kavedet pen apot. Lasi non ateng jongsi alanglitum la ador keso keso ahormu Karbi Anglong along a-property non asonsi jorbom, pibomlo pulotangte hedi, ningkan thomkep phlikep aphi lote itum adet alongri ke itum virdetji. Lake ahok alam lake. Akhei ke itum lapu dobomji sita bang aber si itum do nangkokpo. Alam abangke. Bang aber si do nangkokpo. Non itum theklong longji, non solar project di. Solar project aphan ta non 18,000 bigha achiri non latum pipo, kachesiklo non latum. Kachesiklo. Ahok ahak, jongsi latum jubor josti pen klem bor-idet klemdetlo pote, itum Karbi atum hedi. Akeduk kesung ke non kejor ko ke la compensation tangka ke-en ke lake dokjinji. Kecho ke chomesenji. Sita mo la chodet aphi halabangso abikar hedi, halabangso ahir kangtangji lake. Labangso alongle 18,000 bighas alongle. La panplin aphi bang solar pangchapher aphi si hala susi di. Itum non Karbi Anglong Autonomous Council lapen compensation kiri rok atum hedi. Hala susi rongman ameng kuko. Ai tema. Itum aphrang pen pidet asonte hedi. Hala susi atum chi-regret-ji. Sita hala susi kachi-regret ta ale detpo lake. Ale avelo lake. Virdet aphi lake kachi-regret ke ale ave. Hala arleng asar lamthe ason. Oso prak jangtang aphi prak kangthin pedi. Halaso bisar sang cheplang kono. Lasi labangso oso prak jangtang aphi prak kangthin ko labangso asar lamthe ke ilitum aphan bang thekser atum nangkethan tekang ke lake. Itum aphan practical. Di, practical pacheplangdetji aphan kali, bonta itum ke aphan, itum aphan kepachereji aphan si labangso asar lamthe ke nangtokpilo ke. Lasi labangso asar lamthe ke chikok-kedetji aphan ke non Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ke di la klemkle. La Duar Amla along 18 point. Oh, dolang. Non Duar Amla along, West Karbi Anglong lo, non 18 polling station. Lake non ke Hojai district, Nagaon district bo. Nagaon district parlo pondetlo non ke. Nangtum matha tha. 18 polling station. Lalo bote isi ahomosti si lake bahan pidetlo lake. Non son Sarupathar. Sarupathar ke polling station 12 ta ave. Polling station 12 ave. Non ke la alanglitum keponthu ke 18 polling station. Naga atum parlo pondet sa pini ka, pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council pen danglok asong kaprek atum ta labangso aputhak lam kaningje ave. ASDC atum ta ave pini arni anta. Je lake ningduk meme alam lake. Kopi adet kechari lo ma? Kopi akhei kechari koma party lo ma? Lake manghu meme alam lake. 18 polling station bang aphan pidet aphi na pini arni ingsamdunri. Labang ke di, Lake chokchepik akam si alangtum keklem lake. Lake muphurkimo alangtum aphan diya-i dei lake. Lasi nelitum APHLC abangke lata oppose lo. 18 polling station abangke nelitum ajat pen sitame lake pipi longle. Nelitum chesong vekji labangke. Lalo. O sir, komo nanglitum si pu hala arlong kelok pen longle ke-iklo bang korok atum nang si tender pi-et pu la. Karbi Anglong atum si kejojor pusi nanglitum pu puma mate revenue kelok ke-ong muchari pasi korok atum aphan kipi pusi nanglitum pu. Revenue pini arni, nangtum, ilitum thek-em longlo. Ningkan throksi kep soselo Karbi Anglong district longlok pen. Dei. Koila kejor, longle kejor, sangti kejor, lapen arlong kejor. Dei, lahai revenue pen jongsi Karbi Anglong along jongsi chingthur-o pusonte pini arni Karbi Anglong along unemployed hedi, halabangso a-problem abangke avedetji apotlo. Ahok abangke lahai ahormu abangke a-revenue thepik hangjang. Sita amuhet neli pulo ke, latum generate thekthedet. Latum generate thekthe latum. Lahelo alam abangke. Lasi amuhet neli pulo ke dei. Phan pharong bong, phan kep longlote, labangso phan kep atangka ta alangtum apocket si chethapdet ti. Laso apotsi pini arni Karbi Anglong ke unemployed abemar abangke nangklangret mati. Lasi non alangtum, la longle ke koila lapen ke non laso quartz dia labangso arlong kipi ta itum Karbi Anglong thang benefit longdunde. Lapen 10, 15% longdun seta lake inut banghini a-CEM EM chodei lake. Theklong alam lake. Lasi lapuson abangke klem nangne. Alam abangke lalo. Te silang lo sila. Non Karbi Anglong la keche sudo pinong tini. Silang dam pinong tela. Non la CEM atum ke chethan tang project along lo. Oi, kis te lahai project along sitame Karbi atum ke inut ta chongdat longle. Non itum theklong la flyover te inut ta Karbi atum longle. Abe. Sila supu khati, pi koson sene tu pi supu khati. Amut pi alam abang lahelo. Non Karbi Anglong Autonomous Council kechari Team Karbi Anglong atum aphan ke keche aso atum, especially RSS atum si latum aphan ke kejapon, tovar kejapon. Alanglitum ke amek kave atum, neli kipu dei abangke. Amek kave aphan kejapon hedi. La amek kave atum aphan achin-ot pon dongpo kejapon kiri hai. Hala kiri abangke lake RSS Bongo Sena atum. Alanglitum aphi dun kri chot. Alanglitum jongsi hilik var tekanglo pote kachingkoi ma chingkoi dun phitpo lake. Lapuson abisar si nangkeklem. Lapuson abisar si nangke alangtum aphan ke, mane ka-use pon alam abangke. Laso pen apotsi pini arni thedung thedung pu kave neli pu dam nungtungte non la flyover kethe-o pu ahormu kali, lake itum adet aphan kephalang do aphan chot lake. Hala Semson Sing Ingti lapen non, hala pine kopi Rongpharpi Rongbe akumling kephalang noji aphan si lake klem chot lake. Thang benefit longle. Te voi phis ta dak vanlo, dak itum